လွန်ခဲ့တဲ့နေ့တွေကတက္ကိစ္စကရိယာယူတည်တည်ပြုတတ္တိစ္စကရိယာစိစိဆက်ဆက်ပြုနတ္တိတကရိယာမယမနာမတုံမဆိုင်ပြုအနောနိရာဝတိတာတုတ်ဆိုင်မသွားပဲနဲ့အာအပြေးနဲ့ပေါ့လေအာထုံမှုဆိုတာပေါ့လေအဲဒီလိုဆိုရင်အနုစာအပမာဒလေးတွေဖြစ်ပုံတော့ပြောခဲ့ပါပြီဒီနေ့အထုလို့တဲ့တရားရလို့တဲ့ဆန္ဒတရားရရှိရေးအတွက်မျှော်မှန်းပြီးတော့မိမိကိုယ်ရဲ့တာဝန်ပဲဆိုတာပေါ့လေရှိပြီးတော့အထုလို့ရှိအပမာဒဖြစ်ပုံနဲ့အဲ့ဒါမရှိဘူးဆိုလို့ရှိပမာဒဖြစ်ပုံလေးပေါ့လေဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်းနေတင်ပြပါမယ် During the previous few days, the Venerable Sayadaw spoke about asakacha kiriya, and namely this meaning to do the practice respectfully, to honor the practice. He then also spoke about sakachakariya, which means to do the practice respectfully, and the Venerable Sayadaw also mentioned that one should practice according to the word satachakariya, which means continuously, without break, and then he also explained on atita kariya, namely meaning that one should practice without resting and commit oneself fully to the practice. Then one should also practice with full force, with great force, without certain hesitation. This, in the Pali language, is known as, or the opposite of this would be olina wuddita. And the Venerable Sayadaw explained that when one fulfills these various criteria, then the refined form of appamada, of vigilance, arises. Today, the Venerable Sayadaw will continue to explain how one should have a desire to practice, and furthermore a strong desire to gain the special Dhamma in form of the path and fruition, knowledge, and that this is, and that one needs to understand that this is one's responsibility, in which case it amounts to the refined form of appamada, of vigilance. If not, if one does not have this desire, if one does not see it as one's own responsibility, then it amounts to the refined form of pamada, of negligence. Nikita Chandata, Nikita Durata. Nikita Chandata Sura Chata Bido Sandash Shi Jimboi. Nikita Durata Sura Chata Ado Miolinje Tao Kan Shi Jimboi. Sanda Chatara Tao Chatara Walidama. Sanda B Petara, Tao B Petara Walidama. I do the one you over them. The Machanda Suragaro Uriya Chanda Jangamia Point Tower. Kuno Si Tomyolo Piena Saki Bido Tanchi Piluya Mabot, to the Gulo Sini Satan at Dinya Pupin Pyong Levido Midiyama Sanda Buta Atulu Sanda
ကျိုးပန်းလို့တဲ့ဆန္ဒဒါပြုထားရတယ်နော်ဒါယူပြုဒီထိုင်တရားဟာအကျိုးအမှန်ရတယ်ဆိုတာဘုရားပြောခဲ့ပါတယ်စိတ်စင်ကြယ်မှုကအစအကျိုး9မျိုးရတာဒီတော့အဲ့ဒီတရားတွေမိမိကိုယ်ပိုင်ဖြစ်သွားအောင်လို့အထုတ်လို့တဲ့ဆန္ဒပါလေကျိုးပန်းလို့တဲ့ဆန္ဒဒါထားရပါတယ်ယုံကြည်လို့ရှိရင်ဆန္ဒကတော့ဖြစ်လာတာပါပဲမြတ်စွာဘုရားဒါရီရလို့တယ်ဆိုတာပေါ့လေစိတ်တည်တန့်ရှင်းလို့တယ်ဒုက္ခတွေလည်းကင်းလို့တယ်ပရိဒီဝါတွေလည်းကင်းလို့တယ်ကိုယ်ဆင်းရဲတွေလည်းပဲချုပ်ငြိမ်းစေလို့တယ်စိတ်ဆင်းရဲတွေလည်းချုပ်ငြိမ်းစေလို့တယ်ကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲကင်းပြီးတော့နေလို့တယ်ပြီးတော့ဒုက္ခပေးတဲ့ကိလေသာတွေကိုလည်းပဲကင်းစေလို့တယ်ပယ်ရှားလို့တယ်တကယ်ချမ်းသာစိတ်ကိုလည်းပဲသိလို့တယ်မျက်မှောက်ပြုလို့တယ်ဆိုတာဟောဒီဒါတွေအကောင်းတွေကြီးပါပဲအဲဒီအကောင်းတွေညှို့မှန်းရတယ်တောင်းတရပါတယ်ဒီမှာဒါတွေထားရပါတယ်ဆန္ဒကုတရားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲအဲဒီလိုပဲတောင်းတပြီးတော့လာအထုတ်ကြတယ်လို့ယုံကြည်ရပါတယ်ဒီမှာအထုတ်စေကာလမှာအကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်အထုတ်လို့တဲ့ဆန္ဒတွေရော့သွားတာပါလေအထုတ်တဲ့ခါမှာလည်းပဲဆန္ဒပြင်းပြပြမရှိဘဲနဲ့စိတ်ကရော့ရော့ရဲရဲကြီးအထုတ်တာပါလေအဲဒါတိမ်မွှေးတဲ့ပမာဒပါလေဒီမှာနုညံ့တဲ့ပမာဒခေါ်တာပါလေတကယ်အထုတ်လို့တဲ့ဆန္ဒရလို့တဲ့ဆန္ဒပြင်းပြပြထားပြီးတော့အထုတ်လို့ရှိရင်တော့နုညံ့တဲ့အပမာဒဖြစ်တာပါဒါပါပဲဒီကတော့ဒီတော့ပေါ်တိုင်းအာယုကိုမလွတ်တမ်းမှိုက်နိုင်ဖို့ရအတွက်ပေါ့လေမှတ်ပြီးတော့တိုင်ရှင်းတဲ့စိတ်ထားလေးတွေပေါ့လေဘာဝနာစိတ်ကလေးတွေဖြစ်ဖို့ရအတွက်စိတ်ကနေဆန္ဒပြုရပါတယ်ဆန္ဒရှိရပါတယ်အဲ့ဒီဆန္ဒမရှိဘဲနဲ့ဆန္ဒတွေရော့နေလို့ရှိရင်ကိလေသာဝင်တာပါနုညံ့တဲ့အပမာဒတွေဖြစ်တာပါပဲအဲ့လိုဖြစ်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ဆန္ဒပြင်းပြပြထားရတယ်ကျူပအထုတ်လို့တဲ့သဘောပေါ့လေဒါပေါ့အဲ့ဒါတွေရှိရပါတယ်Now, as for the two words, Nikita Chandata and Nikita Durata, Nikita Chandata means, for one thing, to have a desire. And here Chanda, the word Chanda means Viriya Chanda, so the desire of desire of effort, and of making effort. And in order to be free, from unwholesome behavior by body, speech, and mind, we have to have a desire, a strong desire, to change ourselves, to shape ourselves. And this is done especially with Satipatthana. Now, earlier in the retreat, the Venerable Sayadaw has mentioned the 7 benefits of the Satipatthana practice, beginning with the purification of the mind. So, one has to have a strong desire to gain these benefits. And then
if one has faith in the benefits of the Satipatthana practice, then one will want to gain the 7 benefits. One will desire these 7 benefits, such as wanting to gain the purification or purity of the mind, and wanting to overcome sorrow, grief, and lamentation, wishing for the complete destruction of physical pain and of mental distress, and wanting to and again enter the right path, and again nibbana, and to be free from the mental defilements which cause so much suffering, and to gain happiness. Now, all of these are good things, and indeed one should hope for them. One should have expectations, should have expectations, an expectation to gain these benefits. And it is in the case of the meditators, with such hopes that they have come to this retreat. Now, if the desire to gain the benefits of the practice weakens in the course of the meditation practice, then this amounts to a refined form of negligence, of pamada. And strong desire to practice, on the other hand, qualifies as a refined apamada, refined vigilance. Now, we have to have a strong desire to observe the presently arising objects with a pure mind from second to second. Otherwise, if this desire is not present, then the mental defilements will arise. So, we should have a strong desire to not to let the mental defilements arise, and towards this end we should practice with much effort. Now, to come back to the Pali term mentioned in the beginning, Nikita Chandata, this means then, Chandata is desire, and Nikita means setting aside. And setting aside or renouncing the desire to practice or to gain the goals. And Durata means one's responsibility. များသောအားဖြင့်လောကလူသားတွေဆိုတာစောင့်နေရေးအတွက်လောကီပညာတက်တက်လောက်သင်ပြီးတော့ငွေရရှိရေးအတွက်ပဲဒါလောက်ပဲစဉ်းစားရတာဒါလောက်ပဲစီမံကိန်းချကြတာများပါတယ်အလုပ်ကြိုးစားလို့ကျင့်ကိုယ်တွေရရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်လောကီအပြောကာမဂုဏ်အပြောနဲ့ပဲနေဖို့ရဒါလောက်ပဲစဉ်းစားကြတာများပါတယ်အဲ့ဒီဘက်မှာပဲစိတ်ကအမြဲတမ်းတိတ်ညွတ်ပြီးတော့အဲ့ဒီပုံမှာပဲစိတ်ဝင်စားနေကြတာများပါတယ်ကိုချင်းသီလရှိပြီးတော့လူပြီးသားဖို့လူလိုစိတ်ထားတတ်ဖို့လူအသိတွေရှိပြီးတော့လူထက်လူဖြစ်ဖို့ကိုပြုပြင်ပေးဖို့ဆိုတာပေါ့လေသိပြီးတော့စီမံကိန်းနဲ့မထည့်ကြပါဘူးဒီလိုပါပဲတင့်တယ်လို့ပဲနေပြီးတော့တဘဝပြီးသွားကြတာပါပဲဒီမှာအဲ့ဒါလေးကိုအဟုတ်ကြီးအကောင်းကြီးထင်ပြီးတော့အခုလိုကိုနှုတ်စိတ်သုံးမျိုးလုံးပေါ့လေအပြည့်နာစာကိန်းပြီးတော့တန်တန်ရှင်းရှင်းရင်ကြီးနူးနူးညံ့ညံ့ပူလုံမှုတွေကိန်းပြီးတော့ချမ်းသာစေရဖို့ကိုယ်ကနှိမ့်သက်စရာဖြစ်ဖို့ပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးကြတော့နီလာမသိလို့မလိုက်စားတာလည်းရှိတယ်နီလာသိပြီမဲ့လို့အာမထုတ်တာလည်းရှိတယ်အထုတ်တဲ့ခါမှလည်းရော့ရဲဖြစ်နေတာရှိတယ်ဒါတွေပဲများကြပါတယ်တော့အဲ့တော့ကိုယ်တိုင်ပြုပြင်ရေးဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီဘက်ကအမှန်အားနေကြပါတယ်
the beings of this world, for the most part, think about earning and living to have enough money for food and drink. And so most of their planning goes into that direction. Or maybe on top of this, beings of this world incline their minds towards living with the worldly forms of pleasure, and so most of their thinking goes towards this end. And most beings of this world do not think about and do not incline the mind towards becoming a distinguished human being, towards becoming a human being with a truly humane attitude, and towards becoming a human being with developed in knowledge. And so they do not incline the mind towards shaping themselves, reforming themselves. And so in this way, usually, for most people, life ends for most people in this way. And they take their approach, their way of laying out life as correct. And in order to be happy and free from worries, anxiety, and so on, one needs to know the right path. Now, some people do not know the correct path. Others know the correct path, yet they do not practice it. Or when they do practice it, then they do so in a half-hearted manner. So when it comes to self-reform, most people are quite weak, quite unwilling. Tamidazu long pubi de Tamidazu yeba out de Pokoria the Goyi pubi yechiba. The Goyi pubi Soraga Mimiko Mimi body Goyo no go send it sitayo Gomu on Bikao Lima on body Tajima. မိမိကိုယ်ကိုအချိုးရကြဖြစ်အောင်လို့ပုံကောင်းလေးတွေဖြစ်အောင်လို့ပုံကောင်းလေးတွေတွင်းပေးတဲ့သဘောမျိုးပါပဲဒီမှာအဲ့လိုပုံကောင်းလေးတွေတွင်းပေးရမှာတစ်လွယ်တဲ့ကိစ္စကစပြီးတော့ဗောလေကိုယ်တိုင်ကိုယ့်ပစ္စည်းကိုနှမျောတွန့်တူနေလို့ရှိရင်နည်းနည်းပါးပါးကအစဗောလေ ပေးကမ်းစွန့်ကြခြင်းဖြင့်မိကိုမိမိပြုပြင်ပေးရပါတယ်ကိုယ်ပစ္စည်းသူများတဲ့ဆက်ဆံတာကိုမကျေနပ်လို့တွန့်တူတဲ့မစ္စရိယကိုနည်းနည်းပေါ့လေပေးကမ်းစွန့်ကြခြင်းအဖြစ်ကိုယ်ပစ္စည်းသူများဆက်ဆံတာကိုကျေနပ်ပြီးတော့ပေါ့လေမစ္စရိယခေါ်တဲ့ဝန်တူမှုတွေကိုအနှုတ်လက္ခဏာပြပေးရတယ်ဒါပြုပြင်တာပဲ လွယ်လွယ်လေးရစပြီးတော့ပြည့်ပြည့်လာပါပဲ။နောက်ဒီကမှတစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့နဗနိနေနဲ့ကိုယ်တိုင်ကကိုယ်ချင်းသီလရှိသူမဟုတ်သေးလို့ရှိရင်ကိုယ်ချင်းသီလရှိသူဖြစ်အောင်လို့ကိုယ်နဲ့နှုတ်ဆောင်စည်းရပါတယ်။ရှင်ရတုံစွမ်းအားနဲ့အရှက်ကြောက်ရှိပြီးတော့ဗောလေကိုထိရပါတယ်အမှားကြီးဘာပြောရင်းဖြစ်အောင်ထိရပါတယ် တခါတခါမှလည်းစင်ရင်တုံစွာနဲ့မေတ္တာကရုဏာထားပြီးတော့သူတို့ဘာမတိခဲ့ရအောင်ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပါတယ်တော့ဒါကကိုယ်တိုင်ကကိုချင်းတီလာမရှိသေးဘူးမဟုတ်သေးဘူးဖြစ်လို့ရှိရင်ကိုချင်းတီလာရှိသူဖြစ်အောင်လို့ကို
ပြုပြင်ပေးတဲ့သဘောပါပဲနော်ဒီမှာတစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့စတ္တိယဝတ္ထုတကယ်ယုံကြည်တဲ့အရာတွေကိုသိရှိပြီးတော့မှန်မှန်ကန်ကန်ယုံကြည်တတ်အောင်ပေါ့လေယုံကြည်မှုတတ္တတရားတွေကိုလည်းနှိုးပေးရပါတယ်နှိုးနေတဲ့တတ္တတရားကိုလည်းပဲလက်တွေ့နဲ့ပြည့်စုံပြိုးထောင်ပြီးတော့တိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးခိုင်မာအောင်လည်းပြုပြင်ပေးရပါတယ်ဒါကတတ္တတရားနဲ့ပြုပြင်ပေးပုံပေါ့လေဒီမှာအဲ့လိုပြုပြင်ပေးလို့ရှိရင်အောက်ပဲကောင်းတော့အောင်ကိုပဲအတိတွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာတတ္တတရားတွေလည်းပဲဖွံ့ဖြိုးပြီးတော့ခိုင်မာလာတာတွေဝိရိယတွေလည်းကောင်းလာတာတွေအကုသိုလ်တွေရှောင်ရတဲ့တတ္တိတွေပိုကောင်းလာတာတွေကုသိုလ်ကိုလိုရတဲ့တတ္တိတွေကောင်းလာတယ်တတ္တိတွေမြဲလာတာတွေရာဂဒေါသစသည်ပေါ့လေဉာဏ်ဉာဏ်တဏ္ဍလှုပ်ရှားမှုမရှိဘဲနဲ့တည်တည်ငြိမ်ငြိမ်ဖြစ်လာတာတွေအကျိုးရှိမရှိအသိမသိချစ်နိုင်တဲ့အသိပညာတွေပေါ့လေရလာတာတွေပေါ့လေအဲ့ဒါလိုဖြစ်အောင်ဒါတကူကြီးပြုပြင်ပေးရပါတယ်ဒီမှာအဲ့လိုတကူကြီးပြုပြင်လို့တဲ့ဆန္ဒပြုရပါတယ်ဒီလိုဖြစ်လို့တဲ့ကျိုးပန်းအထုတ်လို့တဲ့ဝရိယမျိုးဝရိယဆန္ဒမျိုးပေါ့လေအထုတ်လို့တာအထုတ်ဆိုတာဝရိယပေါ့လို့ဆိုတာဆန္ဒပေါ့အဲ့ဒီဝရိယဆန္ဒမျိုးပေါ့လေကိုတောင်းဆိုရပါတယ်ဒီမှာIn reforming one's entire family, it is first of all more important to reform oneself, and to reform oneself with regard to the physical, verbal, and mental behavior, so that one is flawless, and that one becomes one is well shaped. And that one is put in a good, or comes into a good shape, moral, spiritual shape. Now, for this, several points are necessary. If, for instance, in giving away one's own property, one easily develops stinginess, then one has to reduce this, and so one should reform oneself in this regard. And then, secondly, for a person who does as yet not possess morality sila, such a person should make an effort to possess morality or virtue, and this then can be done either, for one thing, with the help of the power of reflection, in addition to this, or in association with moral shame, hiri, and moral fear of wrongdoing, otapa, and so with these three factors combined, one then has to control one's own behavior, or one will control one's own behavior, or one takes a different approach at certain times, namely with the help of the power of reflection, in association with loving kindness, metta, and also in association with compassion, karuna. One wants to protect others, and wanting to protect others necessitates that one reforms oneself, that one controls oneself. Then, furthermore, one needs to learn how to have faith and confidence in what is known as saddaya watu, namely an object of faith, an object that arouses faith. And once and then one should go about to actually arouse initial faith,
And this faith then needs to be further nourished, it needs to be developed, and it needs to be transformed into an unshakable faith. And when then eventually outstanding knowledge arises, with this one's faith saddha increases even further. With this one's willingness to practice, effort increases, one's mindfulness becomes more continuous, and the mind will be without the agitation or the turbulence owing to lust, raga, hatred, dosa, and delusion, moha. And the mind will be calm, will be increasingly concentrated, unified, and then knowledge will arise, such as discerning what is suitable and what is not suitable. And so we need to have this, or such kind of a viriya chanda. So it's hard to translate. A desire to exert effort, a desire to make effort, and that's it. So we need for ourselves a desire to make effort and to practice. Loka ludari so kona soso benga pyoke de atai loki ta pinya ji ngwe ya bo pi do loki chanda kaung chanda piwa khansa bo edi bet ma be sait wen sa pi do edi bet ma be sait ka nyut ni do di bet ko ma hleh nai ko bwa ko bo li thati ma tha nai thati ma tha do a chin sa rita ne pattat pi do lura le mati bu hara le mati bu luera le mati bu ma chin ne ma ni do da ba dhamma ero ko bwa ko thati tha ma ma chin sa rita ne pattat pi do bhe niya ka lu de soda ti da bhe niya ka ha kwet pyo kwet shi de soda le ti nai da be bhe niya ka luer de soda le ti nai da ba be dhamma lo ti bi so lo shi yinကိုယ့်ဘဝကိုပြုပြင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာကိုယ့်ဘဝအချိန်မီပြုပြင်ရတာပဲသူတရားထုတ်တယ်ဆိုတာရှင်းရှင်းပြောရလို့ရှိရင်တော့မိမိအချိုးမကျမှုအချိုးရွံ့မှုတွေကိုအချိုးကျအောင်ပေါ့လေတန်ရှင်းသွားအောင်လို့ကောင်းမွန်သွားအောင်လို့ကိုယ်ရင်ပြုပြင်တဲ့သဘောပဲအဲ့ဒါလို့အခြေအနေမျိုးလည်းပဲအထုတ်လို့တဲ့ဆန္ဒလည်းထားရတယ်အဲ့ဒီအတွက်လည်းပဲမျှော်လင့်ရတယ်အဲ့ဒီကိုလည်းမျှော်လင့်ရတယ်အဲ့ဒီအတွက်လည်းပဲကိုယ့်အကိုတောင်းယူရတယ်ဓမ္မဘယ်တော့မှတောင်းယူနိုင်ဘူးကိုယ့်အကိုပဲတောင်းယူရတယ်ဓမ္မအဲ့ဒါသိအရေးကြီးပါတယ်ဓမ္မအဲ့ဒါလို့အထုတ်လို့တဲ့ဆန္ဒကိုယ့်အကိုတောင်းမယူဘူးဆိုလို့ရှိရင်လူတဲ့ຢာကတော့အကျင့်စာရိတ္တနဲ့ပတ်သက်ပြီးလူတဲ့ຢာကတော့လူမြဲလိုနေတာပဲဟာတဲ့ຢာကတော့ဟာမြဲဟာနေတာပဲလွဲတဲ့ຢာကတော့ဆက်ပြီးတော့လွဲနေတော့တာပဲပြူမပြောမတွေပေါ့ဒီလွဲချော်တွေပဲဒါတွေဖြစ်နေတော့တာပဲအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်မိမိဘဝဟာပြည့်စည်တယ်လို့ဆိုတာပါပဲကိုအချိန်မီမပြုတ်ရင်နိုင်တော့လူကောင်းသူကောင်းလည်းမဖြစ်ဘူးဘုရားရှင်ယဟန်နေဆိုလို့ရှိရင်လည်းကိုပြုတ်ရင်ဆိုလို့ရှိရင်ရှင်ကောင်းရန်ကောင်းဖြစ်နေဘူးဒါပဲဒီတော့ကိုယ့်ဘဝကိုပြန်ပြီးတော့ကြည်တတ်ဖို့လိုပါတယ်လောကီကိစ္စမှာသူတော်ဘာတဲ့တာဖို့ရကြည်နိုင်ဖို့တဲ့ကောင်းကောင်းချမ်းသာခံစားရေးမှာကြည်နိုင်ဖို့တဲ့လောကထဲမှာပေါ့လေလူပိသားသူတယောက်လူလိုစိတ်ထားတဲ့သူတယောက်လူအသိရှိသူတယောက်ဖြစ်ဖို့ရအတွက်ကြည်တတ်ဖို့လိုပါတယ်ကြည်လို့မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်တတ္တိရှိနဲ့ဝန်ခံရတယ်မိမှာတော့ဒါတွေကတော့လိုးနေတယ်ဖြစ်ရမယ်မိမှာတော့ဒါတွေကဟားနေတယ်ဥပိုက်ရှိနေတယ်ဒါတွေဆွဲရမယ်
မိမိကတော့ဒါတွေလိုနေတယ်ဒါတွေတက်ပေးရမယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီနေရာမှာရိုးသားသားနဲ့တတ္တိရှိဖို့လိုပါတယ်တော့တတ္တိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှလည်းပဲကိုယ်ကပစ္စည်းချုပ်ရင်းနေတဲ့အရာတွေကိုပေါ့လေလိုတာဖြစ်တင်တာဆွဲထားတာဆွဲပေါ့လေလွဲတာတဲ့ပေးနိုင်ပါတယ်တော့ဒါမှလည်းလူကောင်းသူကောင်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်တော့သူဟာတဲ့အတိုင်းလိုတဲ့အတိုင်းလွဲတဲ့အတိုင်းကြည့်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ပေါ့လေလိုတဲ့လူဟာတဲ့ဟာလွဲတဲ့လွဲပြီးတော့ပစ္စည်းဖို့သာရှိတော့တာပါပဲဒီတော့မိမိဘဝဟာဘာမှအတိတ်ပဲမရှိလို့ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒီတော့ကိုယ့်ဘဝအတိတ်ပဲရှိဖို့ရအတွက်ပေါ့လေကိုယ်နှုတ်စိတ်သုံးမျိုးလုံးပေါ့လေပြည့်နာစားခဲ့ပြီးတော့တန်ရှင်းတဲ့အနေထားဖြစ်အောင်လို့ကြိုးပမ်းလို့တဲ့ဆန္ဒအထုလို့တဲ့ဆန္ဒပြုရမယ်အဲ့လိုပြုပြီးမှုတွေဟာမိမိကိုယ်တိုင်ကတာဝန်ယူရတယ်ဆိုတာပေါ့လေဒီလိုသဘောမျိုးထားရပါတယ်Now, beings of this world who incline the mind towards their worldly education and who incline the mind towards experiencing worldly forms of happiness, usually they cannot turn they cannot turn their, or cannot incline the mind towards this spiritual path or way. And so they're not paying attention to this. And so, therefore, they do not realize, they do not understand that they are lacking in terms of character. They are that there's a gap also in terms of character, and that things are maybe going off track and slipping off. And it is with mindfulness sati that a person will know I'm lacking in this area. I need to fill this, or there's a gap in a certain area, and in a certain way, I'm slipping off. And once one knows one's own weak points, shortcomings, and then one can reform oneself. And otherwise, if one realizes that one is not well shaped, then one can shape oneself properly. So, and for this one has to have chanda, one has to have a desire. And so also one needs to have certain hopes or expectations and take responsibility for oneself. Now, if one does not have a corresponding desire, then even though one is lacking in a certain area, one will continue and doesn't do anything about it, then one will continue to lack in that particular area. If there's a gap in a certain area of one's life or behavior, then and one is not doing anything about it, then one will a gap will continue to be there. And so, if one is off track in a certain area of one's in character or life, then and one does not do anything about it, then it will continue to be so. And as a result of this, one's life gradually gets destroyed. And for in the case of monastics, they can under these circumstances, for instance, not become or cannot become good monastics, well-shaped monastics. And the same thing goes for the lay people.
So one needs to, or there is a need to look at one's own life, to take a really close look, and in order to become a distinguished human being, in order to become a human being with a humane attitude, and to become a human being developed in knowledge. And once one knows how to look at one's own life, then one will have the courage to make the necessary adjustments, and one will know, okay, I'm lacking in this area, and one will have the courage to fill in whatever is necessary. And once one realizes there's a gap in a certain area, a certain shortcoming, then one will have the courage to take care of this. And when one notices that one is off track, one will have the courage to do something about this and put oneself back on track. Otherwise, the situation of one's life will get worse and worse, and there will not be any meaning to one's life. So therefore, one needs to have a desire to make the necessary effort and take responsibility for oneself according to the initial desire. ဒါမှလည်းလူတဘာဝဆိုတာမျိုးကတော့ကျွေးချက်တွေအပြစ်တွေဆိုလို့ရှိရင်ရှိနေတောင်မှရှော့တွက်တတ်တယ်သူကခဏနေများလို့ရှိရင်ရှော့ပြစ်တတ်တယ်သူကတော့ကိုယ်ရောကိုယ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရောဒီလိုလှုပ်တတ်တယ်ဒါဥနကဏနခေါ်ပါတယ်ရှော့တွက်တာကောင်းကုန်နေဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးကိုများများခဏနေတိုးပြီးတော့လည်းတွက်တတ်တယ်အဓိကကဏနဆိုတာပါလေနော်အဲ့ဒါလှုပ်တတ်တယ်ဒါသဘာဝပဲကြီးတဲ့အပြည့်ကြီးဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးတွေရှော့တွက်တာသေးတဲ့အပြည့်ကြီးဆိုတော့မရှိသလောက်ဒါလေးတွေမပြောပါတော့ပါဘူးဆိုပြီးတော့လေကိုညှာတာကိုယ်သက်ဆိုင်ရာပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကိုယ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးညာတာနဲ့တွက်တတ်တယ်ဆိုတာရှော့တွက်တတ်တယ်ကောင်းတဲ့ဂုဏ်တွေဆိုလို့ရှိတာတွေကလည်းနည်းကဏ္ဍနေတိုးပြီးတော့ဗောလေဂုဏ်ယူဝင်ချတတ်တယ်ဗောလေအဲ့ဒါဒီတော့အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးကတော့ကိုယ်မှာဟာတာလည်းမသိလိုတာလည်းမသိလွဲတာလည်းမသိဗောလေဒီလိုနဲ့ပဲဘဝဟာအချိုးမကြတဲ့အာနဲ့ပဲလူသွားရတာပဲအဲ့တော့လူတော်ဝါတွေကိုမြတ်စွာဘုရားအသိရှိပြီးတော့ဗောလေပြင်ရမယ်ဟာတွေပြင်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ဗောလေဒီလတ်တော်ဒီပညာအရှင်တရားတွေဗောလေဒီမှာကိုပြုပြင်တဲ့နည်းတွေမိန့်ကြားထားပါတယ်ပြုပြင်လို့တဲ့ဆန္ဒပြုပြင်လို့တဲ့ဆန္ဒကြိုးပမ်းလို့တဲ့ဆန္ဒပြုပြင်ရတာဟာမိမိရဲ့ကိုယ်ပိုင်တာဝန်ပဲဆိုတာဗောလေညှို့လင်းချက်ထားပြီးတော့တာဝန်လေးယူရပါတယ်ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားဘာမှတတ်နိုင်ဘူးဒီမှာသူမေကိစ္စအတ္တပံသူမေကိစ္စမတ္တပံအခါတာတော့တထာဂတာတဲ့ပฏิပါဏပမောက္ခန္တိယာယိနောမာရဗန္ဒနာဆိုတာပါလေจิตသားတို့တဲ့ကိလေသာအစုတတ်ဒီတွေ့ချောက်ကင်းပြောက်ဖို့ရအတွက်ဒုက္ခပေးတတ်တဲ့ကိလေသာတွေတွေ့ချောက်ပပျောက်ဖို့ရအတွက်သင်တို့ကိုယ်တိုင်တောင်းယူပြီးတော့ကြိုးပမ်းအထောက်ရမယ်တဲ့အခါတာတော့တထာဂတာတဲ့မြတ်စွာဘုရားများကတော့လုတ်တက်ကြင်တတ်အောင်ပေါ့လေလူကွက်တီဖြစ်တတ်အောင်ဟာကွက်တီလည်းပဲဆွတ်တတ်အောင်လွဲကွက်တီလည်းလွဲတဲ့အကွက်တီလည်းပဲတက်တတ်အောင်ပေါ့လေလမ်းမှပြရုံပဲတဲ့ဒါလမ်းမှပဲဒီလမ်းလျှောက်ကြဆိုတာပေါ့လေလမ်းမှသာပြနိုင်တယ်တဲ့သင်တို့အတွက်ဒီပန်းတရအောင်လို့သင်တို့ရဲ့ကိုယ်စားငါဖျက်ရှောက်မပေးနိုင်ဘူးတဲ့ဒါကြတော့အခြားတကုရှင်တွေနဲ့စားလဲလို့ရှိရင်တော့သိအားကိုးစရာမဟုတ်ဘူးလို့ထင်ရတာပေါ့လေပฏิပါဏပမောက္ခန္တိပြထားတဲ့လမ်းကြောင်းကိုဖြောင်းမြောက်ရှောက်ဖို့တော့သင်တို့တောင်းပါလေဖြောင်းမြောက်ချက်တယ်ဆိုတာဘာလို့ဆိုတော့ဘု
จิตใจมาอยู่ที่อยู่สองมือเสียนท่าสระบาลีนะกูเรียกปอดมีอะไรปอดเสไล่ပြီးတော့ဘုလိုတတိပဋ္ဌာန်နီးနေပေါ့လေရှုမှတ်တာမရှုမှတ်ရင်ကိလေသာအနှောက်ဖွဲကမလို့ဘူးရှုမှတ်လို့ရှိရင်ရှုမှတ်နိုင်တယ်လို့ကိလေသာအချုပ်အခြေတွေကလွတ်မြောက်သွားလိမ့်မယ်အကျိုးလေးတွေပြပြီးတော့ဟောထားပါတယ်ဓမ္မဒီတော့ကိလေသာအချုပ်အခြေရှိလို့ကိလေသာအချုပ်နှောင်နေမှာပေါ့လေအကြက်တဲတွေမှာတွေ့လို့ရှိရင်လိုတာတွေဟာတာတွေလွဲတာတွေအမှားတွေပေါ့လေအမှားတွေအမှန်မှန်သိပြီးတော့လမ်းမှန်သိပြီးတော့ကိုယ့်ကိုယ်ပြုပြဖို့ကိုယ့်ကိုယ်တောင်းယူရမယ်ဆိုတာပေါ့လေနားလည်ပြီးတော့ကြိုးပမ်းအထောက်ရပါတယ်ဒီလိုမဟုတ်ဖဲနဲ့ဒီလိုပြုပြတရားတွေပြုပြလို့ကိုယ့်မှာတကယ်ချမ်းသာရနိုင်တဲ့အဲဒီဆန္ဒကမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆန္ဒကယော့နေမယ်ဆန္ဒချထားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါအနုဇအပမာဒလို့ဆိုရမှာပေါ့ပြီးတော့မျောလင့်ချက်ကင်းပြီးတော့ဟိုကကိုယ်တောင်မဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့စိတ်တွေလျှော့ထားလို့ရှိရင်တော့အနုဇပမာဒဖြစ်တာပေါ့လေအဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဖဲနဲ့ရေးဆန္ဒလည်းပြုရမယ်ကိုယ်ကအပြစ်ကိုလျှော့မတွေ့ရဘူးကဏ္ဍအများကြီးကိုကဏ္ဍမလျှော့ရဘူးနည်းနည်းလေးကိုယ်လည်းပဲကဏ္ဍနေမတိုးရဘူးရိုးသားသားနဲ့ပေါ့လေဒီမှာဒါဒီလိုတဲ့လွဲတဲ့ဆိုတော့ကောင်းနာလည်းပြီးတော့ပေါ့လေအချိန်ကြီးပြုပြရပါတယ်တော့However, it is human nature to underestimate one's own shortcomings. So even if one knows one's shortcomings, yet one will underestimate them. And as for the good qualities, one's good qualities or characteristics, one tends to overestimate those. So this is human nature. And when it comes to some shortcoming, then one will just brush it aside, saying this is negligent or this is not worth talking about it. So one deceives oneself. And when one possesses just a little bit of good quality, then one will go around bragging, boasting about one's virtues or virtue. And for such a person, it will not be easy to know where he or she is lacking, where there are gaps, and where the person is off track. Now, the Buddha, clearly knowing the nature of human beings and wanting them to reform themselves, he laid out the path. And so the beings have to have a desire to reform themselves, and it is their responsibility to do this. The Buddha himself cannot do anything for the beings. And the Buddha said in this connection, dear sons and daughters, you have to dry up the moisture of the mental defilements, and take up this responsibility, and take up this responsibility. And the Tathagatas can only show the path that fills in or the path that shows how to fill in where there's a deficiency, where there's a gap, and where one is off track.
And in order to reach this goal, the beings have to do this themselves. And the Buddha cannot do the work for the beings. Now, this, of course, differs from the view of certain supreme beings. Now, in the sense that one has to reform oneself. Now, what to pay attention to? It is with Satipatthana that we have to pay attention, and that we need to be mindful of all arising objects with vigilant mindfulness. Now, if we're not mindful, then we will not be liberated from the bondage of the mental defilements. And once we know where the deficiencies are, once we know where the gaps are, and once we know where we are off track, then we can make the necessary effort. Otherwise, without a desire to change, or the desire being weak, or when we set the desire aside, when we're negligent in this respect, then this amounts to a refined form of pamada, of negligence. And one might say, oh, well, this is not my duty. Such kind of thinking is a manifestation of also of a refined form of negligence, pamada. So, with courage, one has to take the responsibility, and one should not underestimate one's own shortcomings, and make it a point to reform oneself in time. နောက်တစ်ခုကတော့အနာစီဝနာဆိုတာအာစီဝနာကလာတာပါပဲအာစီဝနာဆိုတာကမှီဝဲခြင်းမှီဝဲတယ်ဆိုတာကကိုယ့်အတွက်အကျိုးရှိလို့အသုံးချတဲ့သဘောပါပဲနာမကျတဲ့အခါမှာဆေးဟာဒါယောဂပျောက်စီတတ်တယ်မှီဝဲရမယ်ဆေးပဲအားနေလို့ရှိရင်အားစေးဒါဟောလေအခြားယောဂတွေရှိလို့ချင်းအခြားယောဂတွေအတွက်ဆေးမှီဝဲရတယ်ကွာဥဒိပဒဘာဝနာတရားအထုတ်တယ်ဆိုတာစိတ်ကနေမလားဘောရိမလားရှုမှတ်နေရတာပဲဆေးမှီဝဲသလိုမှီဝဲတဲ့ခါမှာလည်းဆေးအတိုင်းတာမှန်ရမယ်အချိန်မှန်ရမယ်ထိရအောင်လည်းပဲမှီဝဲရတယ်ဒါမှအဲ့ဒါမှဆေးရတတ္တိပြတာယောဂချတဲ့ဆေးဆိုလို့ရှိရင်သူဆေးပတ်လည်းအောင်စားမှအဲ့ဒီဆေးကယောဂကိုချတာယောဂကိုပယ်တာအားစိဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲပုံမှန်စားမှအားကဖြစ်တာပဲသူကတော့အခြားဆေးတွေလည်းဒီတိုင်းပဲစားတဲ့ကလည်းစားလိုက်မေးတဲ့ကလည်းမေးလိုက်ပေါ့လေအဲ့ဒီလိုလုပ်နေလို့ရှိရင်တော့ကျတော့ဒီဆေးကမတိုးတော့ဘူးဆေးကရိုးသွားတယ်အဲ့ဒီလူနာက chronic ဖြစ်သွားတာပဲနာတာရှိဖြစ်သွားရတာနောက်တစ်ခါဆေးပြောင်းစားတဲ့နေရာမှာပြောင်းမှုဆိုလို့မပြင်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုပဲနောက်ဆေးလည်းမတိုးနောက်ဆေးလည်းမတိုးဘူးဆိုတော့တက်တက်လုံးနာတာရှိဖြစ်သွားတာပဲတည်တဲ့အထိပဲတော့ဒါလိုပါပဲယောဂီရလည်းပဲစိတ်မှီဝဲတယ်လို့စိတ်ကနေမလားပေါ့လေပုံမှန်မှီဝဲရတယ်ချိန်သားကဆေးရဆိုင်ပြီးတော့ပေါ့လေဆွဲမြဲပေါ့လေမှတ်နေအောင်ဆိုပြီးတော့အားဆိုင်မှုတည်းရှိရတယ်ဒါမှတတိပညာတတိတမာတိတွေအတိပညာတွေလည်းဖြစ်လာနေတာပဲအားတွေလည်းဖြစ်လာနေတာပဲကိလေသာကိုလည်းပဲပယ်နိုင်တာပဲတမန်ကိလေသာယောဂကိုပဲအဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဖဲနဲ့မမြှဝဲဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါအနုဇာပမာဏဖြစ်ပြီးတော့ပုံမှန်မြှဝဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အနုဇာအပမာဏဖြစ်တာပါပဲတမန်တချို့နှစ်နဲ့သာချီကြားနေတာပါလေဆရာမျိုးသာပြောင်းနေတာတရားတော့ဒီလိုပဲအဲ့ဒါဖြစ်တယ်ဒါ chronic ဖြစ်တဲ့သဘောမျိုးပါပဲတော့
Now another quality that's another quality mentioned in the text is anasevana, which comes, this word comes, or can be derived from the word asevana, and asevana means to take. Asevana. Anasevana. Anasevana. So, which means to take or to make use of for oneself. Now, when one is sick, then one has to take medicine, or one has to make use of medicine. When one is weak, then one needs to take the corresponding multivitamin tablets. And the same thing applies to the Vipassana practice. One has to make use of the practice and observe at all times. And so one has to take this Vipassana continuously and at the right time, regularly. Now, it is with the taking of medicine that one overcomes or cures a certain disease, and it is with the help of some multivitamin tablets that one overcomes weakness. However, if one forgets to take one's medicine, then if a patient forgets to take his or her medicine, then this patient may become a chronic patient. Or the same thing may happen when a patient keeps changing the medicine every so often, and so this certain patient may become a chronic patient for the entire life. Now, for the meditators, this means that they have to make use of the Satipatthana medicine continuously and with effort, and doing so with effort and at the right time, regularly, and so on. And with this, they can dispel the mental defilements. If this is not done, then if the Satipatthana medicine is not taken regularly, then this amounts to pamada, to the refined form of negligence. And some meditators are like this. Their reports are always the same, and so they can be considered as chronic meditators. Abhavana ne bhavana body.တရားထုတ်တယ်ဆိုတာကိုယ်မှမရှိသေးတဲ့ကုသိုလ်စိတ်တိုင်ရှင်းတဲ့အထေတ္တဇကုသိုလ်စိတ်စဖော်ရတာပဲစထားတဲ့အစဖော်ထားတဲ့ကုသိုလ်ကိုတိုးအောင်ပွားအောင်ပေါ့လေငွေရနေပြီးတော့ထွားအောင်သေးရနေပြီးတော့ကြီးအောင်နေရနေပြီးတော့မြအောင်ပြုလုပ်ပေးတာဒါဘာဝနာခေါ်ပါတယ်ရှိကစကားတွေနဲ့ဆိုတာလွဲတဲ့အတိတ်ပဲအတူတူပါပဲဒီမှာစင်စစ်မပြတ်ပေါ့လေဒီအစိတ်တဲ့ဝိရိယလေးတွေဒါလေးတွေတစ်ချိန်ကနှစ်ချိန်စသည်အများပေါ့လေတိုးပေါအောင်လုပ်နေရတာဆွေးမြဲတဲ့တတိလေးတွေတိုးပေါအောင်လုပ်နေရတယ်သမာဓိတွေတိုးပေါအောင်လုပ်နေရတယ်ချိန်သားကြိုက်ကြိုက်ပေးတဲ့သဘောတွေလည်းပဲအများနဲ့တိုးပေါအောင်လုပ်နေရတယ်အတိညာနေလည်းအစင်းစင်တိုးပေါအောင်ပြုလုပ်ပေးရတယ်ဒီမှာဒါတွေအဲ့လိုပြုရမယ်အစားပေါ့လေအဲ့လိုထေတ္တဇကုသိုလ်တရားတွေပေါ့လေတိုးပေါအောင်ပြုရမယ်အစားအဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီအဘဝနာဖြစ်တာအဘဝနာဆိုလို့ရှိရင်အနုဇာပမာဒဖြစ်ပြီးတော့စင်စစ်မပြတ်ပေါ့လေတိုးပေါအောင်စက္ကန့်နိုင်မလားပေါ့လေဒီဝိရိယတွေတတိတွေသမာဓိတွေပညာတွေပေါ့လေတိုးပေါအောင်ပြုလုပ်နေတာဒါအနုဇာပမာဒခေါ်တာပါ
ပြီးတော့အမြဲပြပြုလုပ်တယ်ဆိုတာကတော့ဘုလိကာမဆိုတာဘုလိကာမဆိုတာကျင့်ဖန်မြတ်စွာပြုလို့ရတာတခါအထုပ်နဲ့မပြီးဘူးလုံးအိပ်ပြောချိန်ခြံလာထားပြီးတော့ကျန်တဲ့ချိန်တွေမှာသွားနေလို့ရနေလို့ထိုင်နေလို့ဤရပေါ်လှဲတော့ပေါ့လေအကုန်လုံးပဲတခါလဲမလတ်ရအောင်ပေါ့လေအမြဲတမ်းစက်နေအောင်ပေါ့လေကျင့်ဖန်မြတ်စွာလည်းလေ့လာတယ်မလေ့လာရင်အနုဇာပမာဒလေ့လာလို့ရှိရင်အနုဇာပမာဒပေါ့ဒါဒီတက်မှာတော့ဒီတရားအားထုတ်လို့ရှိရင်အ ਨੇ ဆုံးတမက်ဖို့တော့ရရမယ်ဆိုတာပေါ့လေတီတဏ္ဍာနဲ့ဆောက်တည်ထားရတယ်အဲဒီတီတဏ္ဍာဆောက်တည်ထားလို့ရှိရင်ဒါအဋ္ဌာဏခေါ်တာပေါ့လေတီတဏ္ဍာမရှိဘဲနဲ့စိတ်ကမခိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အနတ္တိဌာဏခေါ်တာပေါ့ဒီမှာအဲ့ဒါပါပဲအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်အနုဇပမာဒခိုင်ခိုင်မြဲမြဲဆောက်တည်ထားတာပေါ့လေဒါရရမယ်ဖြစ်ရမယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေအဲ့ဒါလို့ရှိရင်တော့အနုဇအပမာဒပေါ့မြုံမှန်းထားတဲ့ပန်းတယ်ရောက်ဖို့ရမြုံမှန်းထားတဲ့အကျိုးရလပိုင်နိုင်ဖို့ရအတွက်ပေါ့လေအာတုံခွန်စိုက်ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေအဲ့ဒါလည်းပြုရမှာပဲအာတုံချထားရမယ်ဒီထဲမှာရှိသမျှခွန်အားတွေလည်းပဲခါလေးစိုက်ထုတ်ထားရမယ်ဒီငွေရလူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာကိုယ်စွမ်းအားကိုအဲ့ဒီမှာတွန်းချထားရမှာစိုက်ထားရမှာဒီဝါရေးလုပ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းအာရောငွေရောတခါလေးစိုက်ထုတ်ထားရမှာဒါမှစီးပွားရေးအောင်မြင်လို့ရှိရင်ဒီအကျိုးအမြတ်တွေများများကြီးဖြစ်လာနိုင်တယ်ဘယ်တော့မှဒီလုံအားနဲ့စီးပွားရေးအရင်ကြီးမစိုက်တော့ဘူးမြုပ်နေမှုဆိုလို့ရှိရင်တော့အမြတ်ကတော့လည်းကားမရနိုင်ဘူးဒီမှာဒီတော့အတုံခွန်ဆိုင်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်အနုဇာပမာဒအတုံခွန်ဆိုင်တစ်စီရှိနေလို့ရှိရင်အနုဇာပမာဒတဲ့ဒီလိုဆိုပါတယ် Now, the next pair of words is abhavana and bhavana. In the meditation practice, one has to develop wholesomeness that's initially, if it's initially not there. So, wholesomeness has to be developed from a weak state to a strong state. Then it has to be increased. It has to grow. It has to be developed, and a little bit of wholesomeness should be developed into much wholesomeness, and this one should continuously develop effort, virya. One should continuously develop mindfulness, sati. One should continuously develop concentration, samadhi, and also should one continuously develop one's knowledge. If instead of developing these qualities, effort, mindfulness, and so on, then it amounts to abhavana. Namely, lack of development, lack of mental development. And this lack of mental development then it is or qualifies as anupamada, meaning a refined form of pamada, of negligence. Now, positively speaking, one should develop qualities such as effort, mindfulness, concentration, and wisdom, second by second. When this is the case, then it qualifies as bhavana. Then, furthermore, one's practice should be characterized by what is known as bahulikama, namely, one should practice frequently. One's practice should be continuous practice, zealous practice, zealous exercise. So apart from the sleeping hours, one should
practice during the rest of the day, during the sitting, during sitting, standing, walking, lying, and so on. And one needs to study. First of all, one needs to study and frequently study. This amounts to apamada. If one fails to do so, then it amounts to pamada. And furthermore, one should have a firm resolution to attain in this life at least path and fruition, knowledge, magga and phala, jnana. And keeping such or having such a resolution, practicing with such a determination is known as adhitthana in the Pali language, and this amounts to a refined form of vigilance, apamada. However, if one does not possess such a determination, there's no such strong resolution, then it amounts to a refined form of negligence, pamada. Now, when one practices, one should do so with full force. And with all the force, with all the energy that one has available, one should undertake this practice. Now, in the world of business, a person who wants to do business will have to work with full force and invest all the money into it, and then he or she will make a good profit. But without a full or not devoting oneself to one's business, then there won't be any, or profit will not arise. So, practicing in an engaged manner, with full force, being totally devoted to the practice, with much confidence and great effort, this. And if you like to old terms, with might and main, with vim and vigor, then this amounts to apamada, to a refined form of vigilance, and lacking to practice in such a manner amounts to a refined form of negligence, pamada. 有啲本身ကုသိုလ်တရားတွေပွားစီရေးမှာအောက်ဘက်ကောင်းလောက်အောင်လို့တိုးတက်ဖို့ပြောပြီးတော့တန်တမာဖြစ်လာဖို့ရခုနအချက်17ချက်ယူတည်တည်ပြုခြင်းစသည်ပေါ့လေ17ချက်အဲ့ဒီ17ချက်မှာမပေါ်စားရဘူးလေပြက်ခွက်ရှိမရှိရဘူးလေအဲ့ဒါကိုပါဠိလိုအပမဒခေါ်တာပါပဲအဲ့ဒီတရားကိုဧကဓမ္မတမျိုးရီသောတရားလို့ဒီလိုလဲသတ်မှတ်ပါတယ်အဲ့ဒီတမျိုးရီသောတရားကိုအချက်ကြကြပွားများလို့ရှိရင်မိကိုယ်မှာတကယ်လိုအပ်တဲ့ဥချုပ်ရေးတရားတွေပေါ့လေကြီးစိုးတဲ့စွမ်းအားတွေပေါ့လေအဝိကောင်းလုံးဖြစ်လာမှာတစ်ချက်ခေါ်လို့ရှိရင်အချက်ပေါင်း5ချက်ပြတ်သွားနိုင်တယ်ဒီလိုဒီတော့တရားပွားလိုက်တာနဲ့ပဲကြီးစိုးစွမ်းအားတရားတွေဟာအလိုလိုပွားပြီးသားအလိုလိုပြည့်စုံပြီးသားအလိုလိုပဲအားရှိတမာပြီးသားဖြစ်သွားနိုင်တယ်အဲ့ဒီတရားတွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာမိမိဟာဘဝတစ်လျှောက်မှာပေါ့လေကိုထိတ်ချုံနိုင်သွားပြီဒီဘဝမှာလည်းကိုထိတ်ချုံနိုင်သွားပြီနောက်ဘဝစိတ်ဆက်မှာလည်းပဲဘဝတွေဖြစ်အောင်မယ်ဆိုထိတ်ချုံနိုင်သွားပြီအမှန်လားလိုက်เสียမရှိတော့အမှန်လားလည်းလိုက်လို့တာလည်းမရှိတော့ဘူးမှန်တယ်လမ်းကြောင်းဖြောက်ပြီးတော့ဖြောက်မြောက်ပဲဖြောက်ဖို့ပဲရှိတော့တာပါဒီမှာဒီတမျိုးဒီတော့တရားပွားလိုက်ရုံနဲ့တကယ်အရေးကြီးတဲ့တရားတွေကိုထိန်းချုပ်ပြီးတော့စွမ်းရှိတဲ့တရားတွေပေါ့လေ
အဲ့ဒါလေး၅မျိုးပွားလာနိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေနောက်နေ့ကျမှဆက်ပြီးတော့ပြောပါမယ်ဒီနေ့ကတော့တဏှာပြည့်သွားတော့ဒီမှာပဲတော်ကြအောင်စို့So in developing high quality wholesomeness, kusala, we need to practice according to 11 points, and starting with being respectful, honoring the practice, and in doing so, we should not be negligent, and. This then in the Pali language is known as apamada, and this apamada is also referred to as ekadhammo, namely of one kind, a dhamma which is of one kind. Now, when one possesses this dhamma which is of one kind, one develops the 5 controlling faculties. And these 5 controlling faculties will be automatically developed. Automatically, they will become strong. And with this, one's present life becomes well controlled, and also future lives will become controlled. And so one does not But this happens not if one follows the wrong path. Only when one follows the true path does one get these results. So it is with the development of one Dhamma, one single Dhamma, that one can develop 5 other Dhammas. Now, this will be further explained tomorrow, and since the hour is up, the Venerable Sayadaw would like to stop at this point. Sadhu, sadhu, sadhu.